Batuk merupakan keluhan yang sering disampaikan atau membuat pasien datang untuk kontrol ke fasilitas kesehatan maupun ke tenaga kesehatan termasuk ke dokter ya. Nah, batuk adalah respon umum tubuh, mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernafasan untuk mengeluarkan setiap iritasi ataupun benda asing ataupun mukus atau lendir yang mengganggu saluran pernafasan. Nah, ada 5 penyebab umum batuk yang penting yang harus kita ketahui. Yang pertama adalah kelompok infeksi. Di dalamnya ada bakteri, contoh misalnya bisa pneumonia ataupun TBC paru. Bisa juga karena infeksi virus atau juga karena infeksi jamur. Nah, kelompok yang kedua adalah oleh karena respon daripada saluran pernafasan itu sendiri. Misalnya, oleh karena respon terhadap alergi, itu bisa menyebabkan terjadinya asma dengan gejalanya batuk. Tetapi ada juga respon terhadap radang atau inflamasi yang kronik terhadap suatu pencetus. Misalnya merokok, ini mencetuskan atau menyebabkan terjadinya PPOK, penyakit paru obstruksi kronik. Ya. Yang ketiga adalah respon terhadap lingkungan, termasuk di dalamnya obat-obatan. Penyakit akibat kerja bisa menyebabkan juga batuk, asbes, ataupun bahan-bahan yang bisa melintasi saluran pernafasan. Termasuk di dalamnya obat-obat untuk darah tinggi ya, untuk hipertensi misalnya golongan ACE inhibitor, ada captopril, lisinopril ya, seperti itu. Kemudian bisa juga karena masalah penyakit medis di luar paru itu sendiri. Contoh, oleh karena GERD, reflux atau naiknya asam lambung bisa memicu batuk. Termasuk di dalamnya juga ada penyakit jantung, bisa juga menyebabkan batuk, misalnya terutama pada malam hari. Dan yang terakhir adalah oleh karena kanker, terutama kanker paru. Nah, informasi ini sangat penting sehingga kita tidak menjustis terhadap satu penyebab saja. Saya Dr. Apiko Nuslori, spesialis penyakit dalam. Tetap semangat, salam sehat.